Zengv yaac laengz zingh yie mbuo lungh zaangc Diex. O Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih goux jienv yie mbuo nyei hnoi, bun norm leiz-baaix taux ih hnoi bun yie mbuo yietc zungv mingh ziex norm dorngx mingh zoux gong, mingh nziaauc fai ih hnoi aengx duqv nzuonx taux naaiv daaih, meih nyei singx dinc yietc zungv fu-sux meih, ceng meih. Ih zanc yie mbuo oix koi norm ziangh hoc baaux nzung ceng meih, aav dangh aengx muangx jienv wuov fin-saeng mbuo zunh doz. Tov Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem jienv dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo koi hnyouv gaengh daaih muangx meih nyei doz. Ih zanc yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun meih gunv jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih muangx, muangx nzung yaac muangx duqv mengh baeqc, muangx wuov doz yaac muangx duqv haih daaih tengx yie mbuo yiem yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh ih zanc yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv gunv. Aamen. Ih hnoi maaih mienh siang daaih naaiv caux yie mbuo zoux leiz-baaix nyei fai yiem? Okay, everybody sit down. Maaih ninh mbuo zipv meih mbuo oc. A'hneiv zipv meih mbuo. Mv maaih yaac laengz zingh yietc zungv, mbuo yietc zungv jiu-baang aengx daaih buangh ih hnoi yiem naaiv oc.